Nôl yn y coleg yn pŵl, mae'r genod erbyn hyn yn ymarfer byw wneud petai'r bad achub bach y D-class, fel yr un sydd gan Porthyn Llain yn troi drosodd. Er mae yn y pwll nofio mae hyn yn digwydd, mae'r peiriant tonna a'r gwynt yn ei gwneud hi'n debyg iawn i'r ymoda allan ar y môr. Y cam cyntaf ydy troi'r cychod drosodd. Caril a'i chriwn i'w wneud yn ddigon hawdd. Tra mae Mali a'i chriwn cael bach o draffaeth. Haws deud na gwneud.